Kevadel erutavad rooside kõrval paljusid iluaednike rodod. Küll aga ei ole nende kasvatamine just kergete killast ja edevate õitega liiga lõuna poolt toodud isenditega on kõrvetada saadud. Kellele loota tasub, uurime Nurga puukoolist Eesti Dendroloogia Seltsi presidendilt endalt. Esiteks rododendronid tuleb osta sellised, mis on talve näinud, mitte maadest, kus kunagi talve ei ole. Mina oma omad olen ostnud siit Nurga puukoolist ja nad mul õitsevad juba 8 aastat. Teine asi tuleb teha sellisele kõrgemale 1,50 meetrit rododendronile auk, mis võiks olla vähemalt 80 sentimeetrit sügav ja vähemalt 1 meeter lai ja sinna spetsiaalselt turbamuld. Ja kui teil on oma mets, siis seal, kus mustikad kasvavad, on sobivam muld rododendronitele. Rododendroneid ei tohi kasta külmaveega, eriti kaevuveega, mis on lubjarikas. Soovitav on vihmavesi, lumevesi ja kui teil ei ole seda, siis spetsiaalselt viskate ühe turbabloki mingi tünni sisse ja või raputate natukene pootsaga sidrunhapet. Keegi paneb rabarbarilehti, ühesõnaga, et see vesi oleks õrnalt hapu, aga mitte lubjan. Kunagi ei tohi pritsida kastmisvett lehtedele, eriti heitlehiste rododendronite lehtedel. Rododendroni juured on küllaltki kompaktsed, aga samas on nad ka õrnad, nii et seal rododendronite juurte peal nagu ei maksaks tallata. Rododendroneid igihaljaid võib talveks katta, kui see okstega on teha või spetsiaalset kangast katmiseks. Mina oma vanu rododendroneid enam ei kata talveks. Heitlehisi ammugi mitte, aga higihaljaid ka ei kata peale mõne erandi, mis on nagu õrnemad. Kasvu koha valikul tuleb hoolsasti vaadata, et nad peaks olema varjulises, poolvarjulises ja just tuulte eest kaitstud kohas. Mina soovitan esiteks kevadel esimene, mis on Ledeburi rododendron, mis on tõesti absoluutselt külmakindel. Ma olen Eestimaa lõunaosas näinud 3-meetriseid põõsaid. Ta hakkab tavaaastatel aprilli lõpus juba õitsema helelillade õitega. Koos forsüütjaga moodustavad väga ilusa gruppi. Nova Zembla on helepunastest üks ilusamaid. Minu lemmik on Hachmann Charmant. Ime ilusa nagu orhidee õiega, aga see tahaks talveks natukene katmist. Kust ikkagi usaldusväärset infot hankida? Muidugi väga tore on augustis tulla siia, augusti 3. nädala vahetus, kui on siin aianduspäevad. Aianduspäevadele tulevad müüma alati. Läti parimad puukoolid on siin esindatud ja neide rododendronid, mis on aretatud spetsiaalselt Baltikumi kliima jaoks, on siin alati väga soodsa hinnaga müügil. Koos dendroloogias seltsi spetsialistidega võib selle territooriumi läbi käia ja saada konsultatsiooni, et see puu, mis teile meeldib, et kas see sobib ka teie aeda, sest meil on kogemused. Siis on meil alati seminaarid siin, ja kõik see toimub tasuta.